잠실철교를 건너 중릉천을 따라서 옛날 경춘선 기차가 다니던 경춘선숲길을 지나 화랑대철도공원 인증사진을 찍고 갈매동에서 점심을 먹고 퇴계원 구리태극기광장을 거쳐 송파로 돌아오는 약 60km의 라이딩을 시작합니다. 서로 양보가 필요한 사고다발 구간입니다. 잠실철교진이 대전 근처로가 설치되어 있습니다. 직진해서 가도 되지만 화장실과 쉼터가 있는 용비교를 건너갑니다. 직진하면 청계천 방향이 보여 중릉천 의정부 방향으로 우회전합니다. 석계역 방향 우이동 가는 자전거도로 의정부 방향으로 직진입니다. 중랑천도로에서 엘리베이터를 타고 경춘선숲길로 올라옵니다.
경춘선숲길 시작 지점입니다. 인증사진을 찍고 출발합니다. 한때는 왕성하게 운행되었을 피기차가 전시되어 있습니다. 공릉동 도로변 갤러리에서 사랑이 날개 한 개씩 달고 출발합니다. 철도공원 잠시 쉬며 인증샷을 남기고 갑니다. 동에서 점심을 먹고 해계원 왕십천 자전거도로로 진입합니다. 흑경산, 흑커브 구간에서는 조심해서 서행하는 것이 Hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll see with the negativity, but I just slide right by that. 화장실이 설치되어 있는 왕십천길을 진입합니다. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. 안전하고 건강하고 행복하게 오늘도 수고들 하셨습니다. But even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. 오전에 출발했던 잠실철교로 진입합니다. 롯데월드 타워가 보이는 잠실철교입니다.
오늘 라이딩한 코스를 사진과 영상화면으로 보여드립니다. 바쁜 관계로 영상을 자주 등록하지 못했습니다. 시청해주셔서 감사합니다. 항상 건강하시고 행복하세요.